Jo sabi un conte. I avèva un còp, a Terrauba, còsta Florença, ua hemna qu'avèva gran enveja d'un gat. Un jorn, un dimars, qu'èra anada a la hèira de Florença véner quauques parelhs de poralhas e trobèc darrèr un pilar de la hala un gat negre. A la fin de la hèira, la hemna se prengoc lo gat negre e se l'emportèc damb era a Terrauba. E pendent tres jorns, lo hascoc minjar damb era en taula, dab un gobelet, un cobèrt, ua servieta, coma per un crestian. E la nueit, lo hasèva dromir dab era au lheit. Mès, lo quatau jorn, desbrembèc au moment deu dinnar de botar lo cobèrt deu gat. Hemna, ça digoc lo gat negre, perqué n'as pas botat lo men cobèrt? Espaventada, la hemna se n'angoc tot viste contar l'afar a un vielh curat fòrt sabent. Mia, ça digoc lo curat, tornatz tot viste portar aqueth gat negre dont l'auetz pres l'aute jorn a la hèira. Autanlèu, la hemna partiscoc tà Florença e tornèc pausar lo gat negre darrèr lo medish pilar de la hala on l'avèva pres quauques jorns abans. Hemna, ça digoc lo gat negre, t'as plan ensenhada lo qui t'a ensenhada. M'aurés pas tornat ací abans sorelh cochat, t'estofavi dins la nueit. E lo gat negre partiscoc.